Hrơi anai gơmơi bơni abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla khăp hiam hăng tơlơi mơđung, tơlơi yit lê Jrai New Free. Grăp hrơi mông, grăp lĕ kơ ană ƀôn sang ta sem lăng, lĕ ƀuh klă, thâo pơmĭn kơ tơlơi hơdip ană ƀôn sang Dêga ta mơ̆ng pă ñu kơbiă, laih dơ̆ng tơlơi hơdip hơget ta hơdip lŏn ala anai. Anŭn tơlơi tŭm klum gơmơi kiăng mơđung tơlơi ră tơlơi mơtam mơtam kơ met wa ayŏng adơi ta ƀôn sang adih, đưm đă ta hlâo adih, ta ƀuh laih kơ tơlơi kơnap, tơlơi găn, tơlơi rŭng, tơlơi rơngot hning, tơlơi djai, tơlơi tơnap tap. Samơ̆ truh ră thŭn anai hiư̆m pă ta ƀuh met wa. Anŭn gơmơi hmâo video mơ̆ng anih Việt Nam. Video anai lĕ sui laih kơ tơlơi mơdah kơ lĕ kơnuk kơna čăm ƀing ngă sat kơ ană ƀôn sang ta mă krư̆. Laih dơ̆ng gơmơi mă video anai lĕ, ƀu djơ̆ gơmơi mă yua dah lu kơnuk kơna ƀing ană ƀôn sang lĕ lĕ. Yua ta soh yơh ta hơdip hăng Yuan, Yuan mă krư̆ ta. Anŭn gơmơi kiăng mơđung tơlơi yit lê anai ayŏng adơi ƀôn sang ah. Ta Yuan dŏ hăng ta, ta soh Yuan mă krư̆ ta. Pơ ră anai ană Yuan lu mơta tơlơi soh sun ngăn ƀơ̆ng ƀơ̆ng lŏn ala plơi pla ta hmâo mơ̆ hă ană Jrai ta mă krư̆ Yuan. Anŭn tơlơi anai lĕ ƀu djơ̆ tơña hơčô ôh, tơña tŭm klum abih bang ană ƀôn sang Dêga ta brơi ta thâo pơmĭn. Ră anai mơ̆ kơñăm lĕ ƀing tŭ mă bruă kơnuk Yuan. Brơi ih ƀuh klĕ abih bang bruă hơdră ih pơhiăp. Brơi ih thâo pơmĭn abih bang tơ ih dŏ lŏn čar tơpơngư hơ anai lĕ tŭ ngă kơpĭ kơpet. Čŭt sơmao Yuan, laih pơrai ayŏng adơi ih, pơluč amĭ ama ih, pơñik kơnung djuai ih. Anŭn ih thâo laih, kơ tơ gơmơi pô, ƀu djơ̆ gơmơi ngă bruă kơ sang anŏ gơmơi pô, kơnung djuai ayŏng adơi gơmơi pô, gơmơi ngă tŭm klum abih bang bruă gơmơi mơdah. Dah rơngai, rơngai tơ ih mơ̆ ană biă, ană dăm, ană dra ih mơ̆ ngă khua. Tơdah tui kơnung djuai gơmơi kơtăk ih mơ̆, djă bruă prŏng. Yua hơget abih bang bruă ih thâo ƀuh ôh, kơ tơlơi mơneč Yuan ngă hơdră. Anŭn tơlơi gơmơi mơtam mơđung anai, tơlơi yit lê mơtam mơtam. Ta thâo mơ̆, ană ƀôn sang Dêga ta dŏ dŭm pul djuai mơnuih laih. Mrô sa ta ngă hlŭn Prăng, tơ Prăng klĕ hiư̆m pă. Ƀing tŭ ngă kơnuk Yuan, kơnuk Prăng hiư̆m pă. Ñu hơdip mơ̆. Laih dơ̆ng hiư̆m pă lĕ. Hơget Prăng brơi kơ ñu. Sa. Dua. Pơ rơnŭk Mi ta dŏ ta mơ̆. Mi dŏ hăng ta. Ta ngă kiăng Mi, hlŭn Mi, laih dơ̆ng ngă kơhan ñu. Hiư̆m pă, truh rơngai hiư̆m pă. Teh dŏ sang dŏ. Anai ñu dŏ mơ̆. Kơnuk kơna Yuan thu abih mơ̆ met wa. Ih ƀuh mơ̆. Huĭ rơwe pơkŏn kâo thâo ƀuh ôh, rơwe plơi gơmơi pô gơmơi thâo. Tơm ƀing ngă tơhan Mi, tơlơi mơdrŏng sah ƀơi lĕ ta, tơl ngă sang. Laih dơ̆ng teh dŏ djăp yơh. Tơ kơnuk kơna Yuan giải phóng pơnah, giải phóng hĭ, thŭn 75, klĕ hĭ, pă anih čar kơ dih, ƀing Mi klĕ hĭ. Hiư̆m pă, tơlơi mơdrŏng sah anŭn rơmô kơbao. Laih dram gơnam, hmâo mơ̆. Yuan ñu thu hĭ abih yơh. Anŭn laih dram gơnam ngui ñu lĕ ƀu yơh. Anŭn rơnŭk ta anai hmâo pha ria mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Ih dŏ hăng Yuan, ih ngă hlŭn Yuan, ta ih ngă ană ƀôn sang đôč hiam hŏ kơt ôh. Pơ ih ngă kơnuk ñu. Hyu prai ayŏng anai pơluč ayŏng adơi dih. Kơnuk ñu phung djuai Dêga ta hiư̆m pă lĕ. Sơri adơi. Anŭn ih ƀuh laih bằng chứng sống ră anai tui mă Puč hăng mă Yuih. Plơi Hrĕ Dŏng, hơčô lĕ plơi Thơ Ñueng. Phú Nhơn, Yên Hòa. Yua hơget arăng mă krư̆ tơgơ̆, čăm ƀing tơgơ̆, ră anai mă Puč păt sĭ djai laih. Mă Yuih mơsĕ mơ̆. Rơmah ƀlô. Anŭn mơi brơi ih lăng tơlơi video biă. Anai video anai. Mă Puč anai. Tơ ih ƀuh phung Yuan klin ngă kơ djuai ania drơi mơsĕ snei. Lŏn čar drơi. Anai mơ̆n wa, laih. Ơ či čang, amĭ ama. Tơ ih ƀuh phung Yuan klin. Anai mă Puč kơ puh čol anai mơ̆n wa. Ƀuh pơñen thâo klă yơh. Yuan ngă kơ ta anai. Anai lĕ rơnŭk anai ñu mă anai lĕ 2004. an ninh anai. Anai pô čol dih, anăn ñu ƀơi anŭn. Anai lĕ mă Yuih anai, Rơmah Blô. Anăn kơ mă Yuih plei Thoh Ñueng. Anŭn mơi brơi tơ kơtôm klôm tơ ih ƀuh rup lĕ thâo anăn, ih ƀuh laih, kơ mơi mă. Anŭn kơ sách mĕč kơ čơ̆ng, tơlơi yet lĕ, pih păng prŏ brơi ih ƀuh klă. Điều tra gơ̆ tah, kơ sơi gơ̆, lŏm ta, mă Yuih anai čoh tơgơi, ñu tah ih ƀuh yơh. Rơmah Blô anai. Ñu lĕ krư̆ hrŏm kâo, pơ anih Nam Hà. Ñu krư̆ Nam Hà dih lĕ hmâo 11 thŭn, ră krư̆ gơ̆. Lĕ Nam Hà dơ̆ng dŏ pơ sang krư̆ dơ̆ng 8 thŭn dơ̆ng. Lĕ mă buč mơsĕ mơ̆ dua ñu. Yua anŭn tơlơi anai hiư̆m pă lĕ. Ta ƀuh. Mơak mơ̆ Yuan ngă kơ ta. Lu ană ƀôn sang ta, ƀing tŭ mă kơnŏ Yuan, ñu ƀing ih soh tơlơi phiăn kơ Yuan, Yuan mă krư̆ kơ yơh. Yua ƀing ih kiăng ngă Đêga ñu lĕ. Yua ƀing ih rơkâo kiăng wai lăng lŏn čar Đêga. Samơ̆ tơlơi pơhiăp ƀôdah bruă ngă soh mơ̆. Ta mơ̆ soh. Ta lĕ tơlơi dưi ta ƀu djơ̆ phrâo anai, tơlơi dưi đưm đă ta hlâo dih laih. Mă mơ̆ng lơ 27, blan 5, thŭn 2000, thŭn 1946. Ta hmâo lŏn čar ta pô laih. Anŭn anai Yuan ñu xâm nhập tăm hiư̆m pă. Lui kiăng yap tăt kơ ƀuar hĭ pih păng, samơ̆ ñu ƀu thâo ôh kơ tơlơi kơdrĕč. Ƀun kŭm arăng tŭ djă. Ñu pơrai ơi yă ta ih thâo ñu yap tăt hĭ, ih ƀam ñuôl, abih sang anŏ kơnung djuai kơ. Kiăng đa pơtlon dơ̆ng phrâo anai dơ̆ng hiư̆m pă. Wơ̆t wơ̆t mơ̆ thâo kơ kơsol pơdjai hĭ mă djai ană mơ̆. Anŭn mơneč hlơi ngă, mơneč Yuan. Anŭn anai Yuan ñu dŏ hăng ta mơ̆ng Hà Nội mơ̆ng ta dih, ñu wai lăng ñu mă lŏn ta, ñu sĭ lŏn ta. Ƀuh mơ̆ hă, ană ƀôn sang Đêga ta. Ñu sĭ lŏn ñu pơ Hà Nội dih. Ƀuh mơ̆ mơnuih Đêga ta, ƀuh hră chữ ký Đêga ta, ñu mă krư̆ Yuan ñu. Ƀu hmâo. Kơnơ̆ng Yuan ñu krư̆ laih tui ih ƀuh mă Yuih anai. Ih ƀuh laih kơ pô čul anai, mă buč. Mơsĕ anŭn mơ̆ kơ mơi kiăng mơtă mơtăn tơlơi yet lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Brơi ih thâo weh đuaĭ bĕ. Ƀing ih tŭ mă kơnŏ Yuan. Laih dơ̆ng, tŭng pham ta pơkŏn, ƀu hmâo pô hlơi hil ih. Ană biă ih pô, kơnung djuai ih pô, ơi yă ih pô, ană čô ih pô, ƀuah ih. Yua dah hơget lĕ, pih păng bruă mơi ñu thâo kơ mơi ngă, anŭn ƀu djơ̆ mơi ngă kơ kual kơ mơi ôh. Mơi ngă pơdah bruă lĕ mơi kiăng rơngiă kual hơjăn, laih wơ̆t mơ̆ng anŭn ană dăm ană dra ih, kơnung djuai ayŏng adơi ih pô mơ̆n. Mơi anŭn ƀu thâo kơnh hrơi ki, ƀôdah hrơi kơdih ôh, mơi hơdip lŏn lan mơ̆n wă. Yua dah ƀơi nao, tŏng thŭn nao kơ tha laih. Yua hiư̆m pă tơlơi pơmĭn tơ ih ƀu hmâo ôh pơmĭn pơ anăp Yuan pia tương lai anai, ană biă ană dăm dra ih. Rơnŭk ih thâo laih. Ñu hmâo yan. Ih thâo mơ̆ rơnŭk ñu hmâo yan, ñu hmâo yan phang, ñu hmâo yan yan. Yan phang hiư̆m pă ayŏng adơi ƀôn sang, hơnua ñu čuah hlang. Yan yan hiư̆m pă hlang čuah hơnua. Ñu hmâo, ƀu hmâo pha rĕ ôh. Yuan ñu pơhiăp, tơlơi pơhiăp Yuan ñu lĕ yua quy luật. Hiư̆m pă tơlơi quy luật ih thâo mơ̆? Quy luật lĕ ñu hmâo mơguah, hmâo tlam. Ñu kăn dŏ mơguah nanao, lĕ kăn dŏ tlam nanao mơ̆. Yua anŭn tơlơi pơmĭn tơ ih mă bruă kơ Yuan, kơnŏ kơ Yuan, brơi ih thâo pơmĭn kơ lĕ. Ih dŏ nanao mơ̆. Tui kơ ƀuh kring mơi đưm đă ră hlâo dih rơnŭk ñu ngă khan Mi tơlơi đơlĕ ta prŏng sah. Laih dơ̆ng, phao, čeng ƀơ̆ng eng tơbiă hyu mơ̆ng kah ƀôn. Rơdêh, wăt đĭ. Samơ̆ truh ră anai hiư̆m pă. Mi rŭk kơ plơi pla kơ dih. Hiư̆m pă ñu. Rơdêh ñu anŭn arăng mă mơ̆. Sang ñu arăng mă mơ̆. Laih rơmô kơbao arăng mă mơ̆. Ñu pô arăng nao sang krư̆, kiăng sang krư̆ anŭn prŏng đih lĕ ƀôn sang ih ƀuh yơh. Kơ tŭ yua. Ană biă, ană dăm, ană dra tah tal yơh ƀuah. Ih ƀuh yơh. Mơsĕ tơ anŭn mơ̆, mơ̆ng anai pơ anăp ayŏng adơi ƀôn sang. Tơdah ƀing ƀu plih ôh, mơnit anai mơ̆ng kơ mơi mơtă mơtăn anai. Tơlơi anŭn či truh tơ ih yơh. Yua dah kơ mơi dŏ anih anai lĕ mơi wơ̆t mơi dŏ čar ngao čar Mi, ƀăt anih ƀơi mơi kiăng dŏ čar ƀơi. Mơi pơhiăp kơ tơ kơ mơi ƀuh, mơi ruă ruai kơ mơi krăn. Tŭm kơnuk Yuan ñu ngă kơ ta. Mơi mơtă mơtăn ƀu djơ̆ kiăng lui ayŏng, mơi ayŏng anai, mơi tơi dih ôh. Mơi kiăng tơ ih thâo khăp kơnung djuai tơ ih pô. Anăm wơr ôh ih jing mơnuih Jrai. Ih anăm wơr ih jing mơnuih Rơđê, mơnuih Bahnar, mơnuih Kơho, mơnuih Stiêng. Ih lĕ kâo dŏ hăng Yuan kâo ƀă Yuan, ih ƀu thâo ƀă Yuan ôh. Kơnung djuai ta mơsĕ, ta kơnung djuai ta ƀu thâo mơsĕ Yuan. Yuan ñu phara hăng ană ƀôn sang Dêga ta. Yuan lĕ ñu thâo mơdĕč mơdar. Yuan lĕ tơlơi buih ƀơ̆ng akŏ dlô ñu phara. Yuan lĕ ñu thâo sĭ mlĕ, thâo mă kăn sĭ, sĭ mơnơ̆ng mơnuă. Črê ta thâo sĭ mlĕ mơ̆, thâo. Tơlơi hơdip ană ƀôn sang Jring Jrai Đê Bơhnar lĕ ta hơdip mơ̆ng tơlơi lŏn ala. Ngă hma, ngă pơ̆k, ngă sang. Đăm pua lŏm nah. Tơlơi hơdip ta. Yuan ñu ƀu djơ̆ tui anŭn ôh. Yuan ñu thâo plư, thâo mơdĕč mơdar. Thâo sĭ ngăn anai ƀơ̆ng ngăn adih. Tơlơi Yuan anŭn. Yuan anŭn tơlơi mơnai mơtă ayŏng adơi ƀôn sang hlâo mơčih mông mơi bơni abih bang met wa. Ană tring ƀôn sang anih tơjĕ, ih ƀuh laih kơ tơlơi mơi yơh lĕ. Guah anai. Jing anai mơthưr kơ ană ƀôn sang tôm klôm brơi ih ƀuh klă. Lơ 3 blan 8 thun 2024 anai. Brơi tôm klôm brơi ih tơk lĕ. Wơ̆t klĕ ană ƀôn sang Dêga ta, yua bruă anai, kơñăm mă bruă arăng kiăng tlaih. Brơi huĭ dah tung pham tam kơn, ih rơngot kơnung djuai, hơdŏk kơ amĭ ama, ơi yă, ană čô, ană dăm, ană dra ƀu kiăng kơ ih. Ih kơplih yơh, mơ̆ng anai ih ƀôn sang khăp ih. Bơni ta ƀai anih ƀŏp lơi.